Дьиэ кэргэн күнүгэр анаммыт тэрээһин Духовность киинин саалатыгар быйыл ыал буолбуттара төгүрүк сылын бэлиэтиир пааралар параадтаан киириилэриттэн саҕаланна. Ол курдук ыал буолбуттара биэс сыл буолбут кыһыл көмүс сыбаайбалаах Анастасия Валерий Струхиннар сыанаҕа маҥнайгынан киирдилэр. Ол кэннэ 45 сыллаах Сафировай сыбаайбалаахтар Наталья Андрей Васильевтар, 30 сыллаах Чөмчүүк сыбаайбалаахтар Зоя Николай Алексеевтар, 15 сыл бииргэ олорбут Хрусталь сыбаайбаларын бэлиэтиир Сардана Степан Капитоновтар, Венера Альберт Капитоновтар уонна аҕыс сылларын бэлиэтиир той сыбаайбалаахтар Айгылаана Иннокентий Андреевтар таҕыстылар. Бу маннык биһитини соһуччу ыҥыраннар үөрүүбүт үгүс. Бу кыра уолбутун кытта кыра уолбутун чэгэллибит. Биһиги 15 сылбыт быйыл ыал буолан олорбуппут Хрустальная. Биһиги түөрт оҕолоохпут. Ото бу маннык болҕомтону ууралларын наһаа үчүгэй дии саныыбын. Бу маннык бэйэлэрэ биһиэхэ сибээскэ тахсан кэлэннэр, ыҥыраннар соһутуулаах уонна долгутуулаах баҕайы күн үүннэ. Үөрүүлээх күн улуус баһылыга Никита Андреев биэһин сыл ыал буолан олорбут Анастасия Валерий Скрухиннарга 10 тыһыынча солкуобайдаах сертификаты туттарда. Горнай улууһун бастыҥ ыала Бочуот кинигэтигэр киирбиттэрин туоһулуур сибидиэтэлистибэни Татьяна Федор Максимовтар дьиэ кэргэттэригэр биэрдэ. Оттон быйылгы өрөспүүбүлүкэтээҕи дьиэ кэргэн күрэҕэр Горнай аатын чиэстээхтик көмүскээбит Полина Гаврил Осиповтар иккис истиэпэннээх диплому уонна 30 тыһыынча солкуобайдаах туоһу суругу туттулар. Ону тэҥэ сэттэ сэрии сылларын оҕолоругар олорор условияларын тупсарыналларыгар 105 тыһыынча солкуобайы улуус баһылыга анаата. Олохтоох урбаанньыттарбыт спонсордааннар сертификаттары бэлэхтээбиттэрэ. Ону лотун лотерея быһыытынан ити сүрэх кыһыл сүрэхтэргэ бэйэлэрин ааттарын суруйбуттарынан оҕолорго таһааттараммыт кыайыылаахтары быһаардыбыт. Ол курдук Варя Алексеева диэн бу бэрдиэстээх эдэр фотографа сертификатын бу дьиэ кэргэнинэн фотосессиялыырга биэрбит сертификатын Альберт Венера Капитоновтар быйыл 15 сылларын бэлиэтиир дьиэ кэргэттэр тигистилэр. Ону таһынан Шишки диэн ааттаах сынньалаҥ баазатын гар романтический день диэн сертификаты Сардана Степан Капитоновтар эмиэ 15 сылларын бэлиэтиир дьиэ кэргэттэргэ тигистэ. Кэрэ Сиинэҕэ кыһыҥҥы балыктааһын сертификатын соһуччу туппут Баһылайаптар бу күн үөрүүлэрэ муҥура суох буолла. 45 сыл тухары сүрэхтэрин бииргэ холбоон, эн-мин дэһэн олорор ыал дьоллоох үөрбүт харахтарын көрөн, киһи эрэ тэҥҥэ сүргэтэ көтөҕүллэр. 78 сыллаахха Дьокуускай куоракка Дьокуускай куораттааҕы ЗАГС дьиэтигэр саахсаламмыппыт. Дьиҥинэн була билсибиппит ырааттаҕа дьиэ оскуолаҕа бииргэ үөрэнэн, биир оскуола үөрэнэн улааппыппыт, үөрэнэн таххыбыппыт. А так биһи бэйэбит ол 78 сылтан быһа үс оҕолоохпут, аҕыс сиэннээхпит уонна икки хос сиэннээхпит. Онон оҕолорбут бары ыаллар, үлэлээхтэр, онтон биһи наһаа үөрэбит, онон онон киэн туттабыт. Это бу наһаа үчүгэй тугу биэрдилэр сертификаты. Отааны кыһын бириэмэтигэр бараммыт ынньанан кэлиэхпит, балыктыахпыт. Мин бүттөрөөбүт сирим Сиинэ. Олоҕо Сиинэтэ Дьэкэмдэҕэ. Онон бэйэм туох бэйэбит туохпутугар дойдубутугар бара сынньанан кэлиэхпит. Тэрээһин сүрүн чааһынан Майааны Моруот салтылаах Күбэйэ туой мастарыскыайын, дьиэ кэргэн харысхалын бэйэ илиитинэн диэн улуус баһылыгын граныгар кыайбыт бырайыагын олоххо киириитэ буолла. Манна кэлбит ыаллар бэйэлэрин илиилэринэн араас сахалыы харысхаллары туойтан оҥордулар. Күбэйэ гончарнай студиябыт бырайыак хуруйан, бу улуустааҕы дьиэ кэргэн политикатын күрэҕэр кыттан 5 тыһыынча суумалаах гран ылбыта. Бу манна именно глиняный свадьбаларын бэлиэтиир, ол ата ыал буолбуттара аҕыс сылларын бэлиэтиир дьиэ кэргэттэргэ анаан туойунан бэйэлэригэр харысхал оҥостоллорун курдук былааннаабыта. Туойтан оҥоруу маастар-кылааһыгар быйыл туой свадьбаларын бэлиэтиир. Үс оҕолоох Айгылаана Иннокентий Андреевтар бэйэлэригэр көмүлүөк оһоҕу уонна кулун атах буруолатарга туһаныллар иһити оҥоһуннулар. Биһиги 11 сыллаахха билсибиппит. 11 сыллаахха билсэн баран 15 сыллаахха биирдэ свадьбалаабыппыт. Уже оҕолонон, биир оҕолонон бараммыт свадьбалаабыппыт. Бу үчүгэй мастер-класс буолар эбит бүгүн хата туойунан. Бу маннык көмүлүөк оҥоролоробут, аҕабыт көмүлүөк оҥороллорор, мин буллаана маннык. Бу маннык иһит оҥороллорум. Бу курдук дьиэ кэргэн, таптал уонна бэриниилээх буолуу күнүн улуус ыаллара түмсэн бэрт сэргэхтик атаардылар. Түмүккэ хас биирдии дьиэ кэргэн бэйэтин бүччүм баҕа санаатын этэн, халлааҥҥа шариктары ыыттылар. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх, Вести.